Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda sizlerle beraber en ucuz alınabilecek en iyi tabletleri birlikte inceleyeceğiz. Fakat burada olmazsa olmaz dikkat etmemiz gereken önemli 3 nokta var. Uygun fiyatlı bir tablet için aralarından en önemlisi kesinlikle donanım. Fakat burada sadece işlemci olarak da düşünmeyin. Çünkü ucuz tabletler içinde işlemci tarafında idare edebilecek tabletler olsa da RAM tarafında ciddi anlamda geride olan modeller var. Bu yüzden de RAM düşük bütçede çok önemli. Özellikle de Android bir tablette ister oyun oynayın, ister ders çalışın, video, dizi, film izleyin hiç fark etmez. Artık 4 GB RAM'in altına hiçbir şekilde düşmemek gerekiyor. İkinci en önemli faktör de yazılım. Bu noktada da sırf ucuz diye RAM'i yüksek ancak işlemcisi zayıf veya bilinmeyen markasız Çinli tabletlere yönelmeyin. Çünkü hiçbir anlamda memnun edecek cihazlar değil. Ve dikkat edeceğimiz 3. noktada kesinlikle ekran kalitesi. Yani bu noktada da işlemcisi, RAM'i yeterli ve bataryası iyi diye ekranı kötü bir tablet almayın. Çünkü bir tabletin donanımdan sonra en önemli yanı tartışmasız ekranı. Artık Full HD bile olmayan tabletlerden uzak durun. Ama bu noktada hiç kafanız karışmasın. Çünkü sadece en iyilerden bahsedeceğim. Sizce bu serinin laptop versiyonunda gelsin mi? Gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serinin devamı tamamen size bağlı. Ayrıca önerdiğim tabletlerin güvenilir satın alma linkleri de açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Ve birlikte sohbet edebileceğimiz soru cevap kısmıyla indirimli ürünleri de paylaştığım Discord sunucumuz açıldı. Ve WhatsApp kanalımız da var. Sunucuya gelmek için bağlantılar da aşağıda olacak. Şimdi hiç uzatmadan şu piyasada alınabilecek en ucuz tabletimize başlayalım. Burada Huawei'in MatePad SE modelini görüyoruz. 10.4 inç Full HD Plus ve IPS bir panelle gelirken ekrana baktığım zaman renkler, kontrast oranı ve deneyim açısından da fiyatına oranla oldukça kaliteli bir ekran diyebilirim. Snapdragon 680 gibi iyi bir işlemciyle gelirken 4 GB RAM ve 64 GB depolamanın olduğunu da söyleyeyim. Burada 3 GB RAM'li modelini kesinlikle önermiyorum. Yorumlarda zaten linki olacak. 4 GB RAM'li MatePad SE fiyatına oranla en ucuz, en mantıklı tabletlerden biri. Arka tarafta 5 megapiksellik bir kamerayı görürken ön tarafta da 2 megapiksellik bir kameraya yer verilmiş. Tabii ki uygun fiyatlı bir tabletten kamera olarak çok bir şey bekleyemeyiz. 7.85 mm kalınlık, 440 gramlık ağırlığıyla da tek elle rahatlıkla kullanılabilen ve elimizi çok fazla yormayan bir cihaz. 5100 mAh'lik bir batarya ile geliyor. Bu tabletin bence en büyük eksisi batarya performansı. Gün içinde çok fazla oyun oynuyorsanız veya tablet elinizden düşmüyorsa en fazla 5-6 saat ekran süresi verebiliyor. Yani yoğun kullanımlarda gün içinde tekrar şarja takmamız gerekecek. Eğer tabletten çok bir beklentim yok, YouTube'da takılmak, video, dizi, film izlemek, ödev yapmak, araştırma için alınabilecek en ucuz tabletlerden biri. MatePad SE gayet mantıklı. İkinci sırada en ucuz alınabilecek en uzun ömürlü tablet yani Tab A9 Plus'ı görüyoruz. Ekran tarafında 11 inç Full HD Plus TFT bir panelle gelirken 90 Hz'lik bir tazeleme hızına sahip. Ekran kalitesi çok yukarılarda değil ama çözünürlük ve akıcılığı düşündüğümde vermiş olduğu deneyim özellikle de fiyatına oranla kesinlikle yeterli. Donanım tarafında Snapdragon 695'i görürken performans anlamında 732G'ye denk bir işlemci diyebilirim. 4 GB RAM, 64 GB depolamayla da beraber geliyor. 1 TB'a kadar hafıza kartı desteğimiz de var. Oyunlardaki performansı da fiyatının çok üstünde diyebilirim. Snapdragon 695 hem fazla ısınmayan hem de verimli bir işlemci. Bu noktada batarya olarak da 7040 mAh'lik bataryasıyla Tab A9 Plus oyun içinde alacaksanız genel kullanım içinde tam olarak bir günü rahatlıkla çıkartıyor. Hatta tablette gün içinde 2-3 saat uğraşıyorsanız da bu batarya 3 güne kadar da götürebiliyor. Batarya olarak da performans anlamında da üzecek bir tablet değil. Yazılım tarafında da Android 13 ile beraber geliyor. Klavye ve mouse desteğinin de olduğunu söyleyeyim. Arka tarafta 8, ön tarafta da 5 megapiksellik bir kameramız var. Dolby Atmos destekli dörtlü bir hoparlör sistemini bu tablette görebiliyoruz. Üçüncü sırada tam olarak oyun için bir tablet istiyorsak 6000 bandının da en iyisi Redmi Pad'i görüyoruz. 10.6 inç Full HD Plus bir çözünürlükle gelirken IPS bir panele sahip ve renk doğruluğu genel kalite açısından fiyatına oranla
oranla düşündüğümde gayet iyi bir ekran diyebilirim ve 90 Hz tazeleme ile de akıcı bir deneyim alabiliyoruz. 400 nit maksimum parlaklığıyla dışarıda olmasa da kapalı ortamlarda, okulda, evde kullanırken bu parlaklık gayet yeterli. MediaTek Helio G99'u görüyoruz. 6 nanometrelik bu işlemciyle beraber 6 GB RAM ve 128 GB depolamayla da birlikte geliyor. Pek çok oyunda 60 FPS'i rahatlıkla verebiliyor. Bunun dışında genel kullanım performans açısından da oldukça akıcı ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Hiçbir şekilde kasma, donma problemi yaşamıyoruz. Bu noktada performans olarak da üzecek bir tablet değil. Hem arka hem de ön kamera 8 megapiksel çözünürlüğe sahipken Full HD 30 FPS çekimler yapabiliyoruz. Fotoğraf çekim kalitesi ve video tarafında çok bir şey beklemeyin. Bir tablete göre bu fiyat bandında ortalama seviyede. 7.5 mm kalınlık, 445 gramlık ağırlığıyla boyutuna oranla gerçekten hafif bir tablet. 8000 mAh batarya ve 18 Watt hızlı şarj desteğiyle geliyor. Ortalama 8-10 saatlik ekran süresiyle bir gününüzü rahatlıkla çıkartacaktır. Redmi Pad'de stereo hoparlörleri de görürken ses kalitesi ve ses yüksekliği fiyatına oranla iyi bir seviyede ve alüminyum metal bir kasaya sahip. 4. sırada her yönüyle düşündüğümde en dengeli ve 10.000 TL altı en mantıklı tablet benim de favorim iPad 9 önümüze çıkıyor. 10.2 inç 2K'nın üzerinde çözünürlüğü ve True Tone desteğiyle renk doygunluğu, görsel deneyim anlamında bu fiyatlardaki en iyi tablet. Bana sorarsanız iPad 9'un da en önemli avantajı A13 Bionic ile beraber gelmesi. Burada yapay zeka destekli ve oldukça performanslı bir işlemciden bahsediyorum. A13 Bionic oldukça güçlü bir işlemci. Açıkçası bu tableti aldığınızda en az 5-6 yıl sorunsuzca kullanabilirsiniz. Çünkü iPad'ler iPhone'lardan da çok daha uzun ömürlü. iPhone 6s işlemcili iPad 5. nesil bile hala güncellemeleri almaya devam ediyor. Yani iPad 9 en az iPadOS 21'e kadar güncellemeleri almaya devam edecek. Oyunlarda da en yüksek ayarlarda hiçbir kasma, donma olmadan rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Batarya ömrü de ortalama bir kullanımda 2-3 günde bir şarj edebiliyoruz. 3 GB RAM burada kesinlikle sizi şaşırtmasın. Çünkü iOS ekosisteminde 3 GB RAM iPad tarafında gayet yeterli. A13 Bionic de iPad 9'un en önemli artısı. Ayrıca ekran kalitesi olarak da 10.000 TL bandındaki tartışmasız en iyi tablet. Son sırada da bütçem 10.000 bandında kalemli bir tablet istiyorum diyorsanız S9 FE'yi görüyoruz. Tasarımda, malzeme kalitesinde bir o kadar premium ve şirin bir tablette karşılaşıyoruz. Alüminyum kasa, 10.9 inç QHD Plus 249 ppi piksel yoğunluğuyla beraber burada DCI-P3 renk uzayı 16 milyon renk gösterebilmesiyle ekran kalitesi Tab S7 FE'den de bir adım önde diyebilirim. 90 Hz'e beraber de daha akıcı ve tepkisel bir ekranla beraberiz. Özellikle çizim yapmak, not tutmak için bir tablet alacaksanız ve kompakt, daha taşınabilir bir tablet olsun dediğinizde Exynos 1380 Yonga seti performans olarak oyunlarda 30 FPS bandında verse de günlük kullanım, uygulamalar, not tutmak, dizi film izlemek için bu işlemci oldukça yeterli. PUBG gibi yüksek grafikli oyunlarda 30 FPS bir deneyim verebiliyor. Dediğim gibi oyun odaklı bir tablet değil, çizim, not alma konusunda kalemin tepkiselliği kesinlikle başarılı. Bunun dışında Samsung DeX desteği tabii ki varken 8000 mAh batarya, 45 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Batarya performansı eğer tableti çok zorlamazsanız, yani not tutmak, PDF okumak için kullandığınızda ortalama 8 saat ekran süresi verebiliyor. S9 FE Android 13 ile gelirken 4 yıl Android, 5 yılda güvenlik güncellemelerini alacak ve IP68 sertifikasıyla da olası su sıçramalarına karşı korunuyor. Dostlar, şimdi en önemli kısım hangi tablet bana göre, Ozan hangisini alayım dediğinizde, burada eğer ben tablete çok bir bütçe ayırmak istemiyorum diyorsanız Huawei'in MatePad SE modeli en ucuz alınabilecek en iyi tablet diyebilirim. Fakat benim için performans önemli. En ucuz yollu oyun da oynayabileceğim sağlam bir tablet istiyorsak da Tab A9 Plus. Fakat özellikle oyun için alacaksanız 4 GB RAM'li modeli kesinlikle önermiyorum. 4 GB'lık Tab A9 Plus yerine kesinlikle 8 GB'lık modeli alın. Evet, Snapdragon 695 bu fiyat bandında gayet güçlü bir işlemci ama 4 GB RAM gündelik kullanım harici hiçbir şekilde yeterli değil. Ama tamamen oyun odaklı bir tablet istiyorum, bütçemde 7000 civarında diyorsanız Redmi Pad mantıklı iken, bana sorarsanız bütçeyi biraz daha arttırabiliyorsak en az 5-6 yıl sorunsuzca kullanabileceğim, ekran deneyimi, yazılım ve donanımıyla genel bir bütün olarak en dengeli tablet iPad 9. Ama benim oyunla işim yok. Tek amacım tableti alıp not tutmak,
video, dizi, film izlemek, iş, üniversite için bir tablet istiyorsak S9 FE de bu fiyat bandında en mantıklı seçenek ve açıkçası listeyi her anlamda değerlendirirsem gerçekten şu piyasa şartlarında en ucuza alınabilecek en iyi tabletleri inceledik. Açıkçası bu cihazlar dışında da 10.000 TL altı başka bir tablete bakmanızı önermiyorum. Çünkü hem fiyat hem deneyim hem de özellik dengesiyle en iyiler bunlardı. Bu tabletlerin hepsinin de en ucuz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Ayrıca Discord sunucumuz ve WhatsApp kanalına katılmak için bağlantılar da yine aşağıda olacak. Oradan gelebilirsiniz. Bu serinin laptop versiyonu için de videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serinin devamı tamamen size bağlı. Herhangi bir sorunuz olursa da yine mutlaka yorumlarda bekliyorum. Ve bu videodan bu kadar diyelim. Ben Ozan ve sonraki videoya kadar hoşça kalın.